Ketegangan di Laut Cina Selatan kembali meningkat. Kali ini, kapal milik Cina dilaporkan memasuki wilayah perairan Malaysia, memicu ketegangan yang berpotensi memanas. Insiden ini terjadi ketika kapal perang Cina membayangi kapal eksplorasi Petronas, sebuah kejadian yang bukan pertama kali terjadi di wilayah sengketa tersebut. Merespons situasi ini, DPR Malaysia memilih meminta bantuan Indonesia untuk menggelar perundingan di Jakarta. Malaysia sendiri mengakui bahwa kekuatan militernya tidak sebanding dengan Cina maupun Indonesia. Doktrin pertahanannya lebih berorientasi pada kesejahteraan dan perlindungan masyarakat, bukan untuk menghadapi perang. Selain dengan Indonesia, Malaysia juga memiliki sengketa perbatasan dengan negara-negara lain di kawasan, seperti Thailand, Singapura, Filipina, dan tentu saja Cina. Bagaimana perkembangan situasi ini selanjutnya? Mari kita simak laporan selengkapnya. Sebuah kapal pengawas perikanan Indonesia bertindak merempuh dan menahan sebuah bot nelayan tempatan di posisi 37.4 batu nautika tenggara pulau jarak iaitu 7 batu nautika dari garisan sempadan siang tadi. Pengarah Maritim Perak, Kapten Maritim Muhammad Wan Abdullah berkata, akibat rempuhan itu, 2 kru bot dilapor cedera selain rumah kemudi bot rosak. Satu kenyataan, Kapten Maritim Muhammad berkata, kejadian berlaku kira-kira jam 8.30 pagi. Sebaik pihaknya menerima aduan, sebuah bot penggalang bersama sebuah pesawat udara maritim Malaysia telah dikejarkan ke lokasi kejadian. Pihak berkuasa Indonesia itu bagaimanapun enggan berbuat demikian. Sepanjang rundingan, kru KP Orca 2 menyatakan mereka tidak selesa berada di perairan Malaysia dan akan menarik bot nelayan ke sempadan sehingga rundingan selesai. Kira-kira jam 11.30 pagi, bot pengalang memaklumkan mereka terpaksa mengiring kapal itu sehingga ke garisan sempadan Malaysia-Indonesia. Maritim Malaysia melahirkan rasa kesal atas kejadian yang berlaku kerana badan penguatkuasa negara jiran itu bertindak jauh melampaui undang-undang negara ini dan antarabangsa serta tidak menghiraukan keselamatan dan nyawa nelayan. Beberapa pihak menduga ini adalah cara Malaysia menguji seberapa tegas Indonesia dalam menjaga perbatasannya. Ada kemungkinan para nelayan ini beroperasi dengan restu dari pihak-pihak tertentu di Malaysia yang ingin mengklaim Ambalat sebagai wilayah mereka. Indonesia tidak akan tinggal diam. Patroli semakin diperketat dan TNI AL siap bertindak tegas terhadap setiap kapal asing yang melanggar batas wilayah. Bahkan, beberapa kapal yang ditangkap telah ditenggelamkan sebagai efek jera. Malaysia melalui Wisma Putra mengimbangi hubungan diplomatik dengan China dengan masalah pencerobohan perairan negara oleh kapal-kapal peronda China yang tidak henti-henti, yang tidak pernah berhenti. Bagaimana? Terima kasih. Saya nak belajarlah ilmu antarabangsa ni. Selalunya apabila suatu perjanjian ataupun perundingan dibuat, katakanlah untuk perjanjian damai, artinya satu pihak sudah mengiktiraf pihak lain tu atas pihak lain tu, dan dengan kerana itu maka dengan situlah berlakunya perundingan dan perjanjian damai. Selagi dia tak iktiraf, dia takkan buat perundingan untuk damai. Dalam kes COC, apabila tuntutan China terhadap Laut Cina Selatan, kita berdepan dan kita bersetuju berbincang untuk Code of Conduct bagi Laut Cina Selatan, artinya kita sudah iktiraf tuntutan dia. Itu pandangan saya lah, minta pembetulan. Itu kita sudah iktiraf pembetulan kita dan endingnya sudah ada win-win lah, supaya akhirnya betul lah Cina Selatan, China dia tuntut Laut Cina Selatan dengan Code akan datang, dan Malaysia menjadi pengurusi bersama tu, menjadikan kita sebenarnya sudah mengiktiraf tuntutan China terhadap Laut Cina Selatan maupun pencerahan. Code of Conduct juga tak selesai. Tak selesai kita dengan China, tak selesai kita dengan Filipina, tak selesai kita dengan Vietnam. Kemana kita nak bawa kasus kita ini? Jadi maknanya di sini ialah bahawa semua negara ASEAN dan termasuk China juga bersungguh-sungguh untuk memutabatkan COC. Dan kita sebagai negara pelaksana, coordinating country dan juga co-host, co-chair bersama-sama dengan China, kali telah bermasyarakat di Jakarta akan terus berbincang dan juga memutabatkan COC. Ada kepentingan kita kerana ada aktiviti bagi minyak, gas dan sebagainya. Pada pandangan YB sendiri, cara terbaik yang perlu diambil oleh kerajaan Malaysia dalam menangani gangguan berterusan Beijing ke atas aktiviti pembangunan minyak dan gas negara kita
Jadi kita nak tahu juga pendekatan terbaik ni nak kukuhkan kepentingan kita di Laut Cina Selatan ni, YB. Pendekatan Malaysia, apa mungkin pandangan YB terhadap pendekatan Malaysia terhadap Laut Cina Selatan yang disifatkan sebagai quiet diplomasi yang YB sebutkan tadi, ataupun low profile ini? Adakah kita perlu mengubah pendekatan ini kepada sesuatu yang lebih tegas dalam mempertahankan kedaulatan dan integriti wilayah negara kita? Malaysia memang bukan negara superpower, kita negara kecil. Diplomasi memang pendekatan utama. Tetapi diplomasi perlukan idea-idea baru seperti apa yang saya kata tadi, di antara negeri-negeri maritim, di antara Malaysia, Indonesia, Filipina bersama dengan Vietnam dan Indonesia, mungkin kita perlukan platform yang baru, dan di kalangan kementerian-kementerian dalam kerajaan, di antara Kementerian Luar dan Kementerian Pertahanan, kita perlukan pendekatan yang baru, dan kita perlukan whole of government approach supaya Kementerian Luar dan Kementerian Pertahanan mereka tidak uruskan perkara ini dengan minda dan dengan paradigma yang berbeza. So itu saya rasa penting. Apa yang kita perlu belajar ya Prof berkaitan tuntutan bertindih ataupun apa-apa tuntutan sempadan maritim yang sebelum ini ada di kalangan negara-negara berjiran seperti di Laut Ambalat, tuntutan Kepulauan Spratly, Sipadan dan Ligitan, apa yang kita hilang di Batu Putih dengan Singapura dan sebagainya. Adakah itu sebenarnya yang wajar kita pertahankan sampai bila-bila supaya kita apabila kita dirujuk mana-mana mahkamah antarabangsa dan sebagainya, kita mempunyai bukti-bukti ini yang sudah pun kita lakukan sebelum ini? Singapura ketika itu mereka berjaya menunjukkan bahawa keberadaan mereka di Pulau Batu Putih dan juga aktiviti-aktiviti yang disebutkan juga oleh Nazri seperti aktiviti ketenteraan, perikanan, ekonomi dan sebagainya itu wujud. Jadi itu menjadi substan ataupun menjadi pengukuhan terhadap tuntutan mereka terhadap Pulau Batu Putih tadi. Jadi perkara yang sama juga sebenarnya kalau kita tidak bertindak proaktif ataupun menunjukkan keberadaan kita di wilayah-wilayah yang bertindih ini, maka nantinya kita akan ditolak daripada awal lagi. Jadi kalau kita tidak ada sistem, sudah pasti banyak negara hari ini berperang sesama sendiri ataupun bergaduh. Tetapi kita berjaya mengekalkan perkara-perkara ini kerana wujudnya United Nations dan juga peruntukan-peruntukan, perlembagaan-perlembagaan, peraturan dan sebagainya yang telah diwujudkan dan kerjasama di pihak ataupun di peringkat serantau pula kita dapat lihat di antara kita dan juga negara-negara ASEAN. Yang mana saya tegaskan di awal tadi Nazri kita ada negara jiran yang lebih dekat, hanya bersebelahan bersepadan seperti Indonesia, Singapura, Thailand, malah Filipina, tapi kita tak berperang dengan negara ini. Malah tuntutan bertindih ada dan tidak menjadi kata satu isu yang sangat besar. Tetapi dengan China kita dapat lihat provokasi mereka itu sangat kuat malah telah berlaku tembak-menembak. Selama ini kita sering mendengar warga Malaysia berkoar-koar soal perang dengan Indonesia. Mereka bicara seolah militernya begitu kuat, begitu siap, dan tinggal tunggu waktu untuk bertempur. Tapi ternyata, fakta berkata lain. Kita sudah mendapatkan jawaban atas semua kesombongan itu. Militer Malaysia ternyata tidak siap untuk perang. Malaysia berani omong, tapi takut aksi. Ternyata militer Malaysia lebih berfokus pada kesejahteraan dan perlindungan dalam negeri. Latihan mereka tidak seintensif negara-negara lain, dan kesiapan tempurnya pun dipertanyakan. Sederhananya, mereka lebih sibuk menjaga stabilitas dalam negeri ketimbang mempersiapkan diri untuk peperangan besar. Jadi, semua ocehan yang sering kita dengar dari netizen Malaysia tentang perang, itu cuma bacot belaka. Kalau TNI kebanggaan kita, sudah memiliki pengalaman tempur yang matang. TNI sudah terbiasa menghadapi berbagai konflik, mulai dari operasi militer hingga misi perdamaian internasional. Jadi buat kalian yang sering lihat netizen Malaysia bacot soal perang, sudah jelas sekarang siapa yang cuma berani ngomong dan siapa yang benar-benar siap bertindak. Kalau memang berani, tunjukkan nyali. Tapi kalau cuma bisa teriak-teriak di internet tanpa kesiapan nyata, ya lebih baik diam. Bagaimana menurut kalian? Apakah Malaysia benar-benar siap perang atau cuma berani bacot aja? Tulis pendapat kalian di kolom komentar.